batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar World Rohingya Scholar Group or muazzaz samiine kiram ar ustad kiram ól, ar juwan bái beradar ól, ar murabbiyane ezam ól, ar fordar bútore asé de ma hála ól. Onora ze zeddúror mazé asó, eddúror mazé Allah subhanahu wa taalaye sóhi salamotor sáñte raikké buli acá ummed gorír ebong sóhi salamotor sáñte táibolla ar dua gorír. Allah subhanahu wa taala fottí ekzonore hefzo amanor mazé rakók, hár waba musibotottún hefazot formok. Allah onora ocánti perecani dur gorí douk. Añí onorar samnettún kessú dini hotábattá hoibálla buli ore házir óiyi, فأقول بالله التوفيق. Allah subhanahu wa taalar toufik loi. وقال تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. E musolmani banda, ó Allar gulam, ar ek ummot ókkololla buli ore en ekkán thaim ókkol mukorror goijjé Allah subhanahu wa taalaye. Ar ek ummot ókkololla buli ore en thaim ókkol mukorror goijjé Allah subhanahu wa taalaye. En ekkán wokto mukorror goijjé, ze wokto niki, he musolmani banda, ó Allar gulam, ar ek ummot ókkololla buli ore zettót mazé thaim mukorror gorí raikké de thaim yián zettót mazé ai zaibogói, e musolmani banda, ó Allar gulam. Zettót mazé thaim yián ai zaibogói, wokto híyan ai zaibogói, أجلهم. E wokto híyan zettót mazé ai zaibogói, e musolmani banda, فلا يستأخرون. E thaim zettót mazé híyan ai zaibogói, thaim híyan ar takhir nogoríbo, takhir nogoríbo. En ekkán thaim, e musolmani banda ól, añár Allah buli ore Allah subhanahu wa taalaye mukorror gorí raikké. E thaim yián zettót mazé ai zaibogói, e Allar gulam ól, ó Allar fagol ól, en ekkán thaim añár Allah buli ore Allah subhanahu wa taalaye mukorror goijjé. E zettót mazé mukorror goijjé de thaim yián añár Allah hañsé ai zaibogói. Etún mazé Allah subhanahu wa taalar hañsé añárattún zagói foribó. Allar thaim de ek hotá niki mokoror goijjá asé, Allah subhanahu wa taalar thaim de yían niki mokoror goijjá asé. Yían de asé ar takhir no goríbo, فلا يستأخرون, takhir no goríbo. ساعة, ek góñri, ek góñri foijjonto takhir no goríbo. Onikka zodi hoódde ói tákile ekkini gorí tíyo na, thaim yían aái baade ekkena gorí tíyo na, 1 minit tíyo na, 1 gónta anik gorí tíyo na, en hoódde ói tákile thaim yíane takhir no goríbo, thaim yíane takhir no goríbo, ze thaim niki añár Allah buli óre Allah subhanahu wa taalaye mokoror goijjé. E thaim yíanor kodor añárattún beca beci gorí za foribó, thaim yíanor kodor añárattún gorí za foribó. E thaim yían zettót mazé aái zaibou goi, ze ek hotá añár Allah buli óre thaim mokoror goijjé yían aibar age age. E musolmani banda, añárattún de asé duniyattún bála neemot faide héndilla gorí óre za foribó. E musolmani banda, zettót mazé añárattún thaim yían aái zaibou goi. ولا يستقدمون. Ek góñri muúmikká zaito no dibou, fissá zaito no dibou. ولا يستقدمون. 1 gónta age óito no dibou, 1 gónta fore óito no dibou. E musolmani banda. En ekkán thaim añár Allah buli óre, Allah subhanahu wa taalaye añár Allah buli óre mokoror gorí raikké. E thaim yían aiyé fán foijjonto añárare, e musolmani banda ól, añárare Allah subhanahu wa taalaye muhóllot diyóre raké de. E hé thaim yían foijjonto añár Allah buli óre dhel diyóre raikké de, añárare thaim diyóre raikké de. E thaim ek hotá de ek hotá mokoror goijjé. Allah subhanahu wa taala e thaim yíanor bútore bútore tuáñttún ze mone hoó en goródde ói tákile, e musolmani banda, zettót mazé thaim yían aái zaibou goi, e duniyar fiçor uore, e duniyar bukor uore, adoijja duniya yíanor uore, duniya yíanore beca beci muhábbot goijjíla de, duniya yíanolla buli óre beca beci ayaci ókkol goijjíla de, duniya yíanor mazé bor dhoilla cán cókot goijjíla de, e musolmani banda. E cán cókot eri, e muhábbotor zaga zomin eri, muhábbotor ayacire eri, muhábbotor kucire eri, e musolmani banda, Allah subhanahu wa taalaye de ek hotá thaimore mokoror goijjé, thaim yían zettót mazé aái zaibou goi. Etún mazé aññí de onora ki haz hono mikká surot no táibo, zettót mazé thaim yían aái zaibou goi, Allah subhanahu wa taalaye mokoror goijjé de yían. ولا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ek góñri, 1 gónta fissá yó zai no faribi, 1 gónta muúmikká yó zai no faribi. Ekkena gorí tíyo na, ekkena gorí fore goijjó na, ekkena gorí agottí goró na, en óile yó no óibo. Ze ek hotá niki Allah subhanahu wa taalaye thaimore mokoror goijjé, yíanor agottí zodi moribálla soódde ói tákile yó, e musolmani banda, zaibálla soódde ói tákile yó, zai no fariba, zai no fariba. Ze ek hotá niki Allah subhanahu wa taalaye thaimore mokoror goijjé, e musolmani banda, yíanor limit koros goittó soódde ói tákile, 1 sát age, 1 sát anik gorí tíyo na, 1 sát anik gorí tofor goró na. E thaim yíanore hoódde, ó thaim ekkini gorí tofor goró na, en óile yó tofor no goríbo. Ekkini gorí agottí lizó na, en óile yó no ni zaibo, ekkini gorí forottú nizó na, en óile yó no ni zaibo. Endilla ekkán thaim Allah subhanahu wa taalaye mukorror goijjé. E thaim yiánor añárattún hondilla kodor gora foribó, hondilla kodor gora foribó. Adiya aññí de onora mone goijjí de duniya yiánor mazé cán cókot gorí fariyum de, ar honó mikká gorí no fariyum. Duniya yián abadul abadolla buli ore mone gorí. E musolmani bonda, duniya fiçó ore aññí de onora hoto dilla wahayati ól gorír. Allah subhanahu wa taalar naformani ól gorír. E musolmani bonda, de ekkán thaim añáralla buli ore mukorror gorí raikké, thaim yián de tuáñr mazé aái zaibo goi, duniya yiánor mazé muhabbot óileyo tái no fariba, ador bonwala óileyo tái no fariba. Kuthi kuthi thiañ diyóre zodi, miliyon miliyon thiañ diyóre zodi, e musolmani bonda, thaim yiánore koros goitto sódde óile koros gorí no fariba. Duniyar mazé zodi ziyól fañci foredde óile, e musolmani bonda, thiañ foicá diyóre haçi fare de. Zettót mazé Allah subhanahu wa taalar thaim yián aái zaibo goi. Hé musolmani bonda, honike thiañ dibálla yó surot no faiba, honike gúc dibálla yó surot no faiba. E musolmani bonda, en ekkán añáralla buli ore thaim aái zaibo goi. E thaim yiánor mazé honó gúc no haçibo, honó cúd no haçibo, honó ricuwot no haçibo. E musolmani bonda, thiañ diyóre thaim yiánore haçai no fariba, thaim thiañ diyóre haçai no fariba, thiañ diyóre age yó nizai no fariba, thiañ diyóre fise yó nizai no fariba. En ekkán thaim añáralla buli ore mukorror goijjé. E musolmani bonda, ze ekkán thaim añáralla buli ore mukorror goijjé, thaim yiánore añára mumikká yó nizai no fariyum, fissá yó nizai no fariyum. En ekkán thaim yiánore añárattún kodor gora foribó. Zemon ziyól hánar mazé manúic uggúa ziyólot no forileyó, thiañ foicá di theliyóre manúic ibáre ziyólot golai di faredde. Manúic uggúa ziyólot foijjé de óite gile thiañ foicá di tákile ziyólottú alga ói aní fare de. 5 din baade tuáñre ziyólottú halas goríyum. 5 din baade tuáñre ziyólot golai diyum. Eén hoiyóre thaim yiánore koros gorí faredde. Ze ekkán niki Allah subhanahu wa taalar thaim asé, ze ekkán niki Allah subhanahu wa taalaye nirdarito mukorror goijjé, thaim mukorror goijjé, e thaim yiánor wokto fán foijjonto tuáñrare dhel diyé de Allah subhanahu wa taalaye. E musolmani bonda ól, e duniyar e koum ól, aijjó ken buzí nuarir, e musolmani bonda ól, e Allar gulam ól. E thaim yián aibar age age aññí de onorattún, e musolmani bonda, ze ekkán Allah subhanahu wa taalaye thaim mukorror goijjé de híyanor, yián aibar age age e duniyattún en bafe gorí ore za foribó, en bafe gorí ore za foribó. Zendilla niki abadul abad de ekkán ukhrowi zindigi asé, o furani zindigi asé, yiánor mazé cánti faito mone hoódde óite gile, e duniya yiánottún de asé, aññí de onorattún en bafe gorí za foribó, ze bafe niki añára duniya, e musolmani bonda ól, añára zendilla niki Bormar mazé táiti, zendilla baricál, barica ek musum háiballa buli ore fudinor mazé zendilla niki dán, sóil, alu gula, moris, ín biyaggúnore kutthaiyóre bunda bañdí barica háiballa buli ore rakítam. Endilla e musolmani bonda, añárattú yó ukhrowi zindigi ziyán asé, o furani zindigi ziyán asé, yiánor mazé cánti faito mone hoódde óite gile, nemot hásil goitto mone hoódde óite gile, yián di zedún balai ókkol asé duniya yiánor mazé, e balai inor mazé zorito táa foribó, balai inor uore uthol táa foribó, balai ókkol añárattún gora foribó. Namazor pabondi gora foribó, namazor pabondi gora foribó. Hefazot namaz inor pabondi gorí táa foribó. Aziya duniyar muhabbot, muhabbot buli hoiyóre zodi duniya, duniya gorí ore zodi aññí de onora fagol ói zargói de óite gile, duniyar danda imma de fori zargói de óite gile, duniyar monnor ma de fori zargói de óite gile, En októt no toddo no faiba, e thaim yián ai zaibo goi de Allah subhanahu wa taalaye hári ókkol buli ore ze októt thaim mukorror goijjé, e thaim yián de tommaze ai zaibo goi, hotoddo no faiba. Etún mazé de tommaze Allah subhanahu wa taalaye thaim di felibo. Etún mazé ki ham gorí fariba diya? Duniyar muhabbot hoçé zaibo goi, duniyar danda hoçé zaibo goi. Halali becca no gorí harami becca goijjíla de hoçé zaibo goi, harami becca gorí bout dhilla kuthá hani duraila, ein hoçé zaibo goi. Hiyal gorí faijjí né? Añí ar de onora, añárattún aró dhaidhor manúic ókkol, dhoóñr dhoóñr kuthá ola baindíl de, zomin ola ókkol, endilla bout foicár malek ola ókkol, duniyar bukottún zettót mazé thaim yián aigiyé goi, Allah subhanahu wa taalaye mukorror goijjé de ze ekkán thaim asé yián aigiyé goi. Etún mazé endilla foicá wala malekdar manúic, iín honó duniya yiánor mazé tái faijjé né suke sai, ítarar uzu hiyal gorí ore añí ar de onora ibrit hásil gorí, ibrit hásil gorí dói dekíle, e musolmani banda, ukhruwi zindigi diyan asé yián, ukhruwi nemot háiballa buli ore, ahéri címa sára zindigi ekkán añárattún aiyóre foribó goi de, moot nái de héndilla ekkán zindigi ai foribó goi de. E yiánot zaiyóre cánti faiballa buli ore, añárattún e ziín niki añárar abas das ókkol, dhoóñr dhoóñr zomidar ókkol, tuáñgor ókkol mori giyé goi. Foicá diyóre haçai no fare, thaim yiánore, muddot yiánore foicá di haçai no fare, héndilla ekkán wokto ai zagói de, e wokto yiánor kodor goríbolla Allah more óite onora fottí ekzonore toufik dan gorouk. Hoiyí de hotá iín more fúniyóre amol gorí nizor zindigire banai, ukhruwi zindigir mazé cánti kamiyabi hásil goríbolla buli ore Allah more óite onora fottí ekzonore ze ekkán ahéri wokto thaim mukorror goijjé, yiánore kodor gorí añárare ahéri wokto yiánor thaim yiánor mukorror goijjé de thaim yiánor e wokto yián aiti, wokto yián aiyé fán monjotto, e wokto ziyán niki dormiyani wokto asé, yiánore kodor gorí duniyattún zaibolla Allah more óite onora fottí ekzonore toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.